Naimbag abigat, aldaw, malam, ken review amin kakabsat, siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo, diti programa tayo, naimbag adamag. Naimbag adamag amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo, iti daytoy apanawen. Ni Apo Diyos ti agbendisyon, itin tayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Wisenda kayo kakabsat, takantaan tayo daytoy nga kanta, agragsak ka itan lubong, akas panagrambak tayo iti umay a Paskwa. Agragsak ka itan lubong, ti ari mo natoy, ket mangsaga nakangarot, saad natanok, saad natanok, saad natanok. Hari na ilangitan, hintay nga kantaan, ti umaweng agkalingag, timek nga agsaknap, timek nga agsaknap, timek nga agsaknap. Basul di agturay kuman, dunot ti maikat, tati lubong bendisyonan, natirago kenayat, tirago kenayat, tirago kenayat. Tilang iti turayan na, kasta meti dagam, ti dayag ti linlinteg na, kenti parabor na, kenti parabor na, kenti parabor na. Madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo, iti daytoy nga Sabado, ket itiin tayo nga panagsagsagana kakabsat, iti selebrasyon, iti Paskwa, ket kablawak dagitoy nga agkasangay kakabsat, nga iti daytoy nga lawas, da manang ninita talal, iti dos, kastamot ni gayem ko, ni Reverend Dr. Ramyo Estabilio, na pastor iti Davao, ken ni Ate Teresita Santiago Ortiz, iti tres, ken iti daytoy nga aldaw ti Sabado ni Ate Arlinda Reyes, ken ni Apo Diyos ko may didayaw, itiin kayo panagrambak, iti panagkasangay yo, ken kastamot dagiti amin nga celebrar iti anibersaryo iti kalaysa. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon, iti ayan ayat yo amin nga agasawa. Ket iti daytoy nga rabi kakabsat, ket kablawak dagiti kakadwa tayo, iti naimbag adamag iti online, ket kablawak ni Engineer Presi Ballesteros Baroga, nga kanayon nga agbuya iti naimbag adamag, kastamot ni Pastor Rosemary Rapanot dita South Korea, ken dagiti kamkamong na, dagiti kabsat ting OFW dita South Korea, ket dita Hong Kong da Antilus Gagate, na Ate Memilia Seridon, ken ni Mare Miraflor Agasid Agravante. Ni Apo Diyos ko magbendisyon kada kayong aming Ilocano dita Hong Kong, ken kastamot ni Manong Johnny Benigno Ratum dita Vancouver, Canada, ni Ate Army Pinto dita Alberta, Canada, ken kastamot ni Manong Angelito ken Ate Lenny Inay dita Dagupan City, ken kastamot ni Manang Eden Galindines Aquino ijay Australia, ken ni Manang Lita Ristol dita London, England, ken ni Manong Earl Gumayangay Gay dita Los Angeles, California, ken oripay dagiti family ti Saklayan dita California, ken dita Canada ti family ti Pasis ken Ildefonso. Ni Apo Diyos ko may didayaw iti daytoy nga rabi kakabsat kada kayo maamin
akakadwami iti daytoy nga serbisyo wenno daytoy nga ministeryo iti naimbaga damag ket madaydayaw iti nagan ni Apo Hesukristo. Ket iti intayo pa nagsagsagana, iti intayo pa nagrambak iti Paskwa, ket tinaimbaga damag, ket masarakan iti surat, iti Jeremias, Kapitulo 30 ken 3, versikulo 10 ken 4, aging ganit iti 10 ken 6, ket kastoy iti maybasa. Kinuna ti Apo dumtengen ti tiyempo apan ang tungpal ko iti karik kadagiti Israelita ken kadagiti Hudyo. Iti dayta tiyempo mangpili akto iti agbalin nga ari nga agtaod iti kapututan ni David. Aramiden to dayta nga ari tinaimbag ken nalinteg iti intero a daga. Inton dumteng dayta tiyempo maispalto dagiti tattao iti Huda ken agbiagda as italged dagiti umili iti Jerusalem. Daytoy to ti ipanaganda iti nasyon ken syudad da. Isalakan na tayo ti Apo. Ya Apo Diyos kuma iti maidaydayo ken may tanok iti panakaibasa iti paset ti nasantuan na surat. Kakabsat ken Apo tayo nga Hesukristo iti Jeremias Kapitulo 30 ken 3 versikulo 10 ken 4 aging gana iti 10 ken 6 ket saritaon na at ti Diyos tong palon na ti karina ket dinto bumurong dayta akari kakabsat nga iso nga ipaay na kadagiti pinili ken anak na. Ipakaammo na iti panangisalakan na kadagiti Israelita kalpasan asakupon dagiti dagiti kabusurda. Ipakamuna nga uray kasano ti rigat ken panagsagabada. Ti Diyos isublinan to ida kakabsat. Ket bangunan nan tumanen. Ti nasyon da ket addan tumanen na buslon ken natal na abiyagda akas idi kakabsat. Ited nanto tinaindaklan nga ari nga aggapo iti kapututan ni Ari David akas kuna iti binasa kakabsat. Ket umayto amang ituray ken mangisalakan kadakwada iti agnanayon. Matnagto ti Jerusalem kadagiti ima ni Nebukadnesar. Ngem isalakan nanto ida iti Dios. Ket gapo iti dayta kunanto dagiti tattao, isalakan na tayo ti Apo. Iti versikulo 10 ken 6. Iti panawen, iti Paskwa kakabsat, ni Apo tayo nga Hesukristo imay, tapno isalakan na iti sangalubungan, ti Diyos ket tinungpal na ti karina kada tayo anamati. Kadagito ya panawen, adu a panagsagsagana tayo iti Paskwa, ti araramiden tayo. Ket dito hikakabsat, Kaunana, iti Divisoria, ken dumapay nga lugar dito yung Metro Manila, ket adu dagiti aggatang kadagiti isagana da into no Paskwa. Adula unay iti pakakumikuman dagiti tattao iti daytoy nga panawen. Iti pampanunot da ket no kasano da nga maisaganaan iti Paskwa. Handa sanda ang mapanunot dayjay no asino kakabsat iti isaganaan da. Dayjay kuma iti napateg iti daytoy a panawen. Iti intayo panagrambak. Kakabsat ket kunana at ti umay amang isalakan aramiden nanto tinaimbag ken nalinteg. Iti lubong nagrakurak ti aramid iti kinadakes ken iti kinakillo. Inaldaw nga makabuya tayo kadagiti saan ang nasaya at ang mapasmasamak iti nasyon tayo.
adu dagiti saan nga nasaya at kakabsat a makita tayo ken mabuya tayo iti telebisyon. Ken dumapay ang manggigan tayo nga padamag. Ket ni Apo Jesus intong palnan daytoy akari. Gapuna ta iti paset ti nasantuan na surat ket mabasa tayo ti Aramid kapitulo 10 versikulo 20 ken 8 nga kunana ti sa dinuman a lugar a napanan ni Apo tayong Jesus ni Jesus nagararamid iti naimbag ken nagpapaimbag kadagiti pinarparigat ti diablo gapu ta adda kenkwana ti Dios kakabsat. Dagiti adalan ni Apo Jesus nagkarida asuruten da ni Jesus ket tuladen da ti kinaimbag ken kinalintag na. Kada tayo anamati iti daytoy a panawin ket laglagupon tayo kumadaytoy nga masapul met nga agkari tayo iti sangwanan iti Dios. Agkari tayo ni Apo Dios. No nyaman dagiti inkari tayo ken kuana ket masapul met atong palon tayo. Nagkari tayo ani Jesus laong ti Apo tayo. Laglagapan tayo dayta. Inkari tayo met nga garamid tayo iti naimbag ken nalintag. Ket ti may saludsod kada tayo iti daytoy arabi. Natungpal tayo kadid iti inkari tayo. Natungpal mo kadin dayta nga inkarim iti Dios. Ket mabalin nga kunaon tayo inaramid kon Apo. Kas kakabsat agsagsagana tayo amang rambak iti panawon iti Paskwa. Lagupon tayo kuma. Dagiti kari tayo agbalin tayo met anapudno iti Apo tayo. Ket panpanunuten tayo no kasano nga ta agbiag tay akas ken kuana an nagaramid iti naimbag ken nalintag. Awanen ni Apo tayo nga Hesu Kristo asi babagi. Ngem adda tayo kakabsat nga pasurot na ang nagkari amang tungpal kadigiti bilbilin na. Itapanawan iti Adviento. Agsagana tayo, babaon iti panangibagi tayo ken Apo Hesu Kristo ditoy lubong. Makita kuma iti lawag kada tayo. Agranyag kuma iti Dios iti biag tayo kakabsat. Ket ngarod iti daytoy arabi lagipom ti karim, lagipon tayo dagiti kari tayo. Tungpalen tayo kuma dagiti kari nga imbaga tayo iti Dios. Iti iglesia ken uray pay ti kari tayo, iti pada tayo a tao. Ket uray pay kakabsat, dagiti inkari tayo, iti bagi tayo nga aramidan. Ket iti daytoy nga oras, awisen da kayo, iti panagkararag. Ket sakbay nga agkararag tayo kakabsat, ket dawatek nga itultuloy tayo, nga idawdawatan iti nasyon tayo a Pilipinas. Dawaten tayo dawaten tayo iti Dios nga bumaban iti kaso iti COVID when bumaban iti kaso. Ngem sapay kuma tama pukaw daytoy nga virus nga adda iti nasyon tayo ken ti entero a lubong. Ken dawaten tayo iti Apo nga bendisyonan na dagiti kakabsat tayong OFW nagtatrabaho di tabalasiw taaw. Paset kayo amin kakabsat, iti kararag iti daytoy nga rabii. Ket ni Apo Diyos kumay, iti mangsalwad kada kayo, itiin kayo pa nagtrabaho, iti daytoy nga oras. Ken kastamot, nga kararagan tayo, dagiti frontliners, dagiti healthcare workers, amadama nga agtratrabaho iti daytoy nga rabii.
Ket isuda dagiti instrumento iti Dios tapno maddaan iti namnama dagiti kabsat tayo nga daan iti COVID. Ken kasamot nga idawdawatan tayo iti iglesia tayo, the United Methodist Church, aramaten ko man ni Apo Diyos sa iting iglesia tapno maipatungpal dagiti plano na kakabsat iti biyag tayo. Ket sapay kuma tag may maysa tayo iti daytoy nga rabi itin tayo panagdawat ti kaasi ti Apo. Kantahin tayo kakabsat daytoy nga kanta amok ti Dios di naktubaybayan. Ken amok ti Dios sungbatan nakararag ko. Amok ti Dios di naktubaybayan. Amok ti Dios di naktubaybayan. No agbyagak anasantuan kinagakes pagpanawan. Amok ti Dios di naktubaybayan. Amok ti Dios sungbatan ng kararag ko. Amok ti Dios sungbatan ng kararag ko. No agbyagak anasantuan inadakes pagpanawan. Amok ti Dios sungbatan ng kararag ko. Kararag tayo na indaklan ken man nakabalin nga Dios ipiksamitin kami panagyaman ken ka iti daytoy nga bulan asagot mo kada kami iti Disyembre. Ket agyaman kami tin kapan ng tarabay kada kami o Dios iti bulan nga napalabas iti Nobyembre. Ket sapay kuma o Dios ta nasayaat iti dateng daytoy nga baro nga bulan kada kami amin anamati ken ka. Ket o Dios aglawag ka kadi iti biyag, iti tunggal maysa kada kami, iti daytoy nga bulan. Ket amami nga nasantuan, itultuloy mi nga dawdawatan, iti nasyon mi nga Pilipinas, ket sapay kumaapo ta agtultuloy, iti panagbaba, iti kaso ti COVID, ket mapukaw kuman, daytoy nga marunaw kuman, daytoy nga virus nga da iti aglawlaw, ket mangrugi manen, iti normal, a klase iti panagbiag dagiti amin nga anak mo. Wano mami nga nasantuan, bendisyon dagiti frontliners, dagiti healthcare workers, iti daytoy nga rabii, iti inda pa nagtultuloy nga ipaay iti serbisyo da kadagiti amin nga agsakit ken agkasapulat. Ket amami nga nasantuan, salwadam kadi isoda ken uri pa iti pamilyada. Ken idawdawatan mi dagiti kabsat ning OFW, nagtatrabaho di balasiw taaw. Bendisyonam kadi isodakan kanayon Apo, yadayum isoda ti peggad, ken sakit, ken bendisyonam dagiti ipatpategda nga imbatida dito'y Pilipinas. Ket amami nga nasantuan, bendisyonam ti iglesia mi, the United Methodist Church, Tintero Alubong, aramatem dating iglesia, tapno kasta, ket itultuloy mi nga iwarnak iti naimbaga damag. Ket amami nga nasantuan, madaydayo nga rod tinagan mo iti daytoy rabi, kadagiti biyag dagiti amin na kamkameng mi nagtultuloy ngagserbi ken ka ken ipaida dagiti biyag da tapno kasta ket makatulong da kadagiti padami nga tattao wenno mami nga nasantuan bendisyon na kam nga rod iti daytoy rabitin kami panaginana tapno inton bigat ket nasaya ti salunat mi nga agdaydayaw ken ka ket dagiti ti dawat ken kararag mi babon tinagan ni Apo mi Jesucristo kas manubot ken mangisalakan. Amen. Madaydayo kakabsat ni Apo tayong Jesucristo at daytoy nga rabi. Ket laglagipon tayo nga inton bigat ket Domingo ket sapay kumata makapagdaydayaw tayo amin. Ni Apo Dios kuma iti maidaydayaw.